So, kita teruskan ya. Apakah yang dimaksudkan dengan devosi yang palsu? Like I said, devosi ini amat berguna. Tetapi kalau kita mempunyai ciri-ciri yang akan ditunjukkan, kita mesti berwaspada. Sebab banyak kita mungkin mengamalkan devosi ini untuk motif-motif sendiri. Ha? Okey. Berwaspadalah. Be careful. Kita mesti berwaspada. Kerana devosi itu begitu berharga dan berkuasa, iblis akan cuba menipu kita dengan devosi yang palsu. Ya? Sebab kalau sesuatu itu tidak berharga, iblis tidak akan membuang masa ya untuk mengkorapkan atau merosakkan devosi ini. Tetapi kerana devosi kepada Maria sangat berkesan, dia memang mau menyemaikan kekeliruan dan kepalsuan dalam amalan kita. Inilah 7 jenis pengamal devosi yang palsu. Number 1, mereka yang suka mengkritik. Number 2, orang yang terlalu peka atau teliti. What we call scrupulous. Ya. Number 3, mereka yang cetek dan superficial. Mengamalkan amalan luaran sahaja. Number 4, mereka yang lancang atau sombong. In English, presumptuous. Number 5, mereka yang tidak konsisten dalam amalan devosi ini. Number 6, mereka yang munafik, hipokrit. Dan yang ketujuh, mereka yang mencari kepentingan diri dalam mengamalkan devosi ini. 7 amaran ini. Apakah mereka yang suka mengkritik? Jenis pengamal devosi ini adalah jiwa yang sombong dan berdikari yang mengkritik hampir semua praktik yang dilakukan oleh orang-orang sederhana. Orang-orang sederhana, mereka suka berdoa rosary, suka pergi ke pilgrimage, mempunyai devosi, ada patung di rumah juga. Jenis orang ini melihat segala amalan ini dan memandang rendah. Ini adalah devosi yang untuk orang yang tidak berpelajaran dalam pendapat mereka. Ya. Mereka menuduh orang-orang yang berlutut di depan altar atau gambar Maria sebagai penyembah berhala. Ya. Mereka tidak dapat melihat isi hati orang itu, tapi terus memberi penghakiman. Ya. Mereka memandang rendah iman yang rendah hati dan sederhana. Of course, disposisi ini tidak ngam dengan devosi ini. Sebab devosi ini adalah untuk menimbulkan rasa kerendahan hati kita dan ketergantungan kita kepada Tuhan. Nombor 2, mereka yang terlalu peka, yang terlalu sensitif atau teliti dalam iman mereka. Mereka takut bahawa kalau mereka menghormati Bonda Maria, mereka takut ini akan menghina Yesus. Sebab semua perhatian diberikan kepada Maria dan kita sampai lupa Yesus. Mereka takut ini akan berlaku. Ya. Seolah-olah ada satu persaingan di antara Yesus dan Maria. Ya, bayangkan Maria, dia berkata, oh hari ini ada berapa orang berdoa kepada saya. Dia show off kepada Yesus macam itu. Mana ada macam ini punya hal. Tidak ada persaingan. Ya, sebenarnya dua hati ini begitu dekat dan bekerja sama. Segala pujian yang telah kamu berikan kepada Maria, bila kita berdoa salam Maria kepada Bonda Maria, semua itu diberikan kepada Tuhan melalui tangan Maria saja dan diberikan kepada Tuhan. Sebab Maria tidak menghendaki semua ini. Maria tidak mencari-cari nama. Maria bukannya mau, oh lebih banyak orang memuji saya, lebih baik lagi. Sehingga lebih banyak orang yang bagi devosi kepada saya daripada Tuhan. Kalau macam itu penyesatan. So there is no persaingan di antara Maria dan Yesus.
Mereka berfikiran buruk tentang Bonda Maria, seolah-olah dia akan menyimpan penghormatan yang diberikan kepadanya untuk dirinya sendiri. Ini mustahil. Ya, jangan berpandangan negatif. Sebaliknya, semakin kita menghormati Bonda Maria, semakin kita menghormati Yesus Kristus. Ini ditulis oleh Saint Louis. Semakin kita menghormati Bonda Maria, seorang yang paling dekat dan dicintai oleh Yesus, semakin kita menghormati Yesus. Sebab kita cinta orang yang dicintai oleh Yesus. Kalau kamu lihat doa Salam Maria, gereja dengan Roh Kudus memberkati Bonda Maria terlebih dahulu dari Tuhan kita. Terberkatilah engkau di antara wanita dan terberkatilah buah tubuhmu Yesus. Atau terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Perkataan ini diucapkan oleh siapa? Oleh Elizabeth. Waktu dia mengandung Yohanes Pembaptis, ya, Maria melawati dia dan dia begitu terpegun. Dan dia diisi dengan Roh Kudus. Ya, dalam Injil dia berkata, Elizabeth dipenuhi oleh Roh Kudus dan dia berucap, terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu. He gave the honor to Mary first and then to the fruit of her womb. Kenapa Elizabeth melalui kuasa Roh Kudus memberkati sedemikian? Memberkati Maria dulu. Kerana ini bukan kerana Maria melebihi Yesus. Ingat, Maria makhluk, Yesus Tuhan. Bukan kerana Maria melebihi Yesus, tetapi kerana untuk memberkati Yesus dengan lebih sempurna, kita harus mula memberkati Maria. Untuk menghargai Yesus dengan lebih sempurna, kita perlu menghargai bondanya. So it's a more perfect way to understand the link between Mary and Jesus. That's why sentiasa image hati kudus Yesus sentiasa dekat dengan Immaculate Heart of Mary. Ya. Mereka yang cetek dan superficial, apakah devotee macam ini? Devosi mereka hanya terdiri daripada amalan luaran sahaja, tetapi tidak mempunyai batin. No interior movement, everything exterior. Dari luar tengok cantik lah. Tapi di dalam diri mereka ada pattern macam ini. Mereka berdoa, tetapi doa mereka terburu-buru dan penuh dengan gangguan. So just, you know, gagal untuk bertobat lepas menerima Injil atau message Tuhan. Lepas kita mendengar Tuhan, kalau kita tidak melakukan perkataan Tuhan, kita sama seperti orang bodoh yang mendirikan rumah di atas pasir. Orang yang mendengar perkataan Tuhan dan mendirikan rumahnya di atas batu adalah orang yang bijak. Jadi pengamal devosi yang cetek adalah mereka yang mendengar message Tuhan, berdoa dengan terburu-buru, tetapi dia tidak ada perubahan dalam hidup dalaman dia. Mereka akan menghindari daripada segala penyangkalan diri. Mau dengar message Injil yang indah, kagum dan bertepuk tangan. Wow, nice homily. Lepas itu, bila Tuhan menyuruh kita bertobat atau menyangkal diri, sorry, not interested. Pengamal devosi ini palsu. Dalam nama saja, bukan pengikut yang benar. Ya. Mereka kelihat dalam hidup mereka kurang pertumbuhan dalam kebajikan. Artinya love, faith, hope, semua itu tidak berkembang.
tidak berkembang, tidak dapat berkembang. Dan bila mereka berdoa, mereka sentiasa mencari-cari kepuasan emosi. Saya berdoa supaya saya berasa sesuatu. Adakah kita? Kita juga, of course saya juga suka. Saya suka bila saya berdoa, saya disentuh oleh Tuhan. Saya rasa Tuhan begitu dekat, begitu baik. Saya pun suka ya sensation itu. Semua orang suka. Tapi adakah kita mencari emosi itu atau adakah kita menyembah Tuhan? Ada sedikit perlainan. Sebab satu hari nanti, katakan, kita berdoa, semakin dekat dengan Tuhan, hari-hari kita merasa Tuhan itu begitu baik. Dalam Ekaristi, saya dapat merasa, how do you say, the warmth of Jesus. Then one day, kalau Tuhan mengambil balik perasaan ini, no more, kamu sudah cukup matang. Tuhan memberikan kita emosi ini untuk mematangkan kita. Seperti bayi ya, you tidak boleh suruh bayi berlari ya. Bayi mesti merangkak dulu. Lepas itu mesti berdiri, berjalan, dan boleh berlari, betul? Jadi dalam perjalanan spiritual kita, seringkali Tuhan menggunakan cara-cara untuk train kita. Training pertama mungkin menggunakan mukjizat. Orang itu tidak percaya langsung. Tiba-tiba disembuh. Orang itu, terkejut. Dan dia mendapat tahu, Tuhan itu wujud. Jadi, step satu Tuhan menggunakan mukjizat itu untuk menyedarkan dia. Tuhan itu wujud. Jadi dia macam bayi, buka mata sudah. Lepas itu, dia akan memberikan dia doa-doa yang lebih senang. Supaya bila berdoa kamu rasa sesuatu. Seorang itu akan digalakkan untuk berdoa, betul? Bila dia berdoa, dia akan semakin kuat. Dia semakin membesar. So your doa dan your spiritual life maju. Maju. Bila Tuhan melihat kamu sudah matang. You sudah kuat. Dia boleh mengambil balik semua itu. Sebaliknya dia memberi kamu percobaan. Macam Saint Paul di penjara, disebat, I don't know what's called, stoned. Semua direjam. Ya. Tetapi Saint Paul sudah kuat. Dia tidak mencari kepuasan emosi. Banyak orang gagal. Bila emosi kita kesenangan hati kita itu diambil. Dia bilang, kenapa doa-doa saya ini macam kering sudah. Tidak syuk lagi. Kalau tidak syuk lagi, tak payahlah. So mereka stop. Okay. Saya tanya kamu, kalau kamu stop doa kerana tidak syuk, apa yang kamu cari? Tuhan atau kesyukan itu? Apa? Kita mencari syuk itu. Kita mencari perasaan itu. Sejujur-jujurnya. Kalau kita berdoa, Tuhan kabulkan doa saya. Dia menjawab, saya happy, saya dekat dengan dia. Tuhan mengabulkan doa-doa saya sebab dia menguatkan saya. Tiba-tiba Tuhan melengahkan doa saya. Saya berkata Tuhan tak berguna. Jadi siapa yang saya cari? Tuhan atau kehendak saya? Kalau Tuhan memuaskan kehendak saya akan berdoa. Saya akan menyembah. Tetapi saat Tuhan tidak lagi turut ikut arahan saya atau kemauan saya, bye-bye. Ini adalah pengamal devosi yang palsu. Ini pengikut Kristus yang palsu. Kita berdoa sungguh pun kering. Kita berdoa sungguh pun susah. Tidak ada balasan. You tetap buat. Sebab kamu kasih Tuhan. Kalau you are ibu dan bapa, kamu bekerja keras untuk family kamu. Takkan you mau ada terima kasih daripada mereka, you baru mau buat. Kalau mereka tidak berterima kasih, you bukan macam itu. Kalau kamu ada hati yang ikhlas sama anak kamu, biarpun mereka berperangai
teruk, you masih buat. Kenapa? Because you love them. You hope they will change, but you continue to love them regardless. So when we pray, we must pray regardless whether or not we feel that consolation. Because if God gives you consolation your whole life, kamu tidak akan membesar. Kalau Tuhan memberikan kamu gula-gula, every day give you gula-gula, kamu tidak akan bangkit, kamu tidak akan kuat, kamu akan lemah. Saat gula-gula itu ditarik, jatuh. Kita mesti faham. That's why iman bukan sekadar emosi. Banyak orang menyamakan iman dengan emosi. Itu tidak benar. Yesus sewaktu dia menghadapi maut dia dalam Garden of Gethsemane, apa perasaan Yesus? Dia menderita, dia berpeluh sampai berdarah. Dia takut. Tetapi emosi dia tidak menghalang dia daripada membuat kehendak Tuhan. Bukan emosi. Dia tahu, ini kehendak Tuhan. Saya akan menggadaikan diri. Saya akan tampil. Saya akan menghadapi dengan kepercayaan 100%. Sungguh pun saya dipaku. That is pengamal devosi yang betul. Mereka yang lancang atau sombong, artinya mereka yang beranggapan, mempunyai anggapan yang salah. Mereka menyembunyikan dosa-dosa mereka dan enggan bertobat. Mereka berfikir bahawa oleh sebab mereka berbakti kepada Bonda Maria, mereka boleh bergantung kepada janji-janji Bonda Maria. Katakan, dia akan say, Virgin Mary akan menyelamatkan kita kerana kita memakai scapula. Kamu tahu scapula? Yang brown-brown itu? Sebab saya memakai rosary di leher saya. Sebab saya memakai miraculous medal di sini. Saya ada genggam ini itu. Sebab itu saya akan terselamat. Sedangkan selesa dalam dosa. Nanti kamu akan lihat bahawa devosi ini ada praktik dalaman, amalan dalaman dan amalan luaran. So if you pray your rosary every day, tetapi hidup kita tidak berubah, kita kena cek. Boleh? Faham? Pengabdian mereka hanya ilusi setan. According to St. Louis, kalau kita macam ini, dan mungkin akan membinasakan jiwa mereka. Dia berkata, tiada yang lebih patut dicela daripada mereka yang mengatakan bahawa mereka mengasihi dan menghormati perawan suci apabila oleh dosa-dosa kita menyakiti, kita menikam dan menyalibkan, menghina Yesus Kristus. Mulut kita kata kita menghormati Bonda Maria dan kita adalah kita adalah pengamal devosi yang unggul ini. Bonda Maria begitu baik, tetapi melalui dosa-dosa kita terus menikam Yesus. Ini tidak konsisten, ini dipanggil satu dosa sacrilege yang sangat mengerikan. Dosa besar ni. Serupa juga dengan pengamal devosi yang munafik yang cuba menipu orang untuk berfikir bahawa mereka baik dan suci. So, in other words, apa kata ini ialah, apa yang ingin disampaikan oleh St. Louis ialah ini, amalan devosi ini kalau diamalkan dengan betul akan membuahkan hasil. Bila ia tidak membuahkan hasil, kamu kena cek. Kamu jangan menipu diri sendiri. Berkata dan insist bahawa saya ini orang yang betul. Saya jalankan ini dengan betul. Tetapi masih bermusuhan dengan A, B dan C. Hari-hari tidak dapat bekerjasama dengan A, B dan C. Hari-hari masih tidak rendah hati. Dan sesuatu tidak kena lah. Sesuatu tidak kena. Boleh kita faham?
Mereka yang tidak konsisten adalah mereka yang setia kepada Maria mengikut mood mereka, mengikut perasaan mereka. Ada hari on, ada hari off, on, off, on, off. We are taught we must be consistent in our devotion. Dan last, mereka yang mencari kepentingan diri. Ya, this one. Adik semua kita juga how do you say, bersalah dalam different degrees, ya. Kita mencari Tuhan untuk sesuatu. Mereka berdoa kepada Maria hanya untuk mendapat sesuatu daripada Tuhan. Dan bila mereka tidak memerlukan bantuan, mereka akan melupakan Bonda Maria dan Tuhan sama sekali. Jadi kita mengamalkan semua itu sebagai satu cara untuk mendapat balasan. Now don't amalkan ini untuk perkara ini sebab dia tidak akan berlanjutan. Dan juga amalan devosi ini sebenarnya ialah untuk membentuk kita untuk menyangkal diri, betul? Untuk membuatkan kehendak kita selari dengan Tuhan. Bukannya untuk, meyakinkan Tuhan untuk mengabulkan kehendak diri yang kita tidak pasti baik atau tidak baik untuk kita, untuk penyelamatkan jiwa kita. Boleh? Boleh understand? So semua ini adalah motif-motif yang tidak murni. Impure motives that will cloud and corrupt the devotion. Ini adalah cara-cara iblis akan menyerang kita. Dia akan attack kamu melalui cara-cara ini. Ya, kita menjadi pengamal supaya mendapat nama, supaya kita kelihatan suci, supaya kita dapat pahala. All these things akan digunakan oleh si iblis untuk mengelirukan dan menyesatkan, merosakkan devosi kita. So Saint Louis is very smart. Dia menyenaraikan dengan jelas apa yang patut kita berwaspada. Okey, ada soalan? Ada soalan? Okey. Okey, kita akan teruskan dengan konsekrasi sempurna. Nah, kesempurnaan kita terletak kepada keserupaan, kesatuan dan pengabdian kita kepada Yesus. Artinya, our perfection lies in our conformity to Jesus. Itulah yang disuruhkan oleh Yesus supaya kita serupa dengan Dia. Semakin kita serupa dengan Yesus, semakin perfectlah kita. Dan panggilan Tuhan kita. Dan dari segala makhluk, Maria lah yang paling serupa dengan Yesus. Dari segala ciptaan Dia, Maria yang paling serupa dengan Yesus. Jadi, kalau kita mengkonsekrasikan diri kita kepada Maria, semakinlah ia dikonsekrasikan kepada Yesus. So bila kita menyerahkan hidup kita kepada Maria, samalah dengan dia supaya kita dapat menyerahkan diri kita dengan lebih sempurna kepada Yesus. Macam apple itulah. You want to bawa your hidup, you want to bawa your jiwa kepada Tuhan. Tapi you go through Mary supaya Mary boleh buat persembahan kamu lebih cantik, lebih rendah hati dan lebih sesuai, lebih balance kepada Tuhan. Ya, dia membantu kita. Kita menyerahkan diri sepenuhnya kepada Bonda Maria agar menjadi milik Yesus sepenuhnya. Boleh faham? Okay, good. Okay, this is the part dan akan membuatkan kita gelisah sikit. Apakah yang kita persembahkan melalui konsekrasi ini? Number one, tubuh kita dengan semua deria kita dan anggota kita. Jadi bila kita katakan, Tuhan hari ini kita berlutut. Bangun pagi kita berlutut. Tuhan hari ini aku menyerahkan diri kepadamu. Kalau kita berkata macam ini, tidak cukup spesifik. Tidak cukup teliti. Sebab apa artinya you menyerahkan diri? Apa arti itu? Apa arti itu? Banyak orang berlagu, menyerahkan diri ya.
Tapi apa arti itu? Konsekrasi ini berkata, number one, you serahkan tubuh kamu. You serahkan your tangan. Supaya kamu tidak akan mencuri duit lagi langsung. You serahkan your mata, your telinga, your mulut. You serahkan your tulang. You serahkan your true know everything. Your kaki, your tangan. You can even say it out. Tuhan, saya menyerahkan mata saya hari ini. Saya menyerahkan telinga saya ini. Bila you kata saya menyerahkan telinga saya hari ini, maksudnya bila kamu mendengar gosip-gosip itu, adakah kamu berkata, apa itu ho? Apa itu ho? Mau lagi dengar lebih. Kalau you kata, Tuhan, saya telah menyerahkan telinga saya kepadamu, artinya kamu tidak minat dalam gosip-gosip orang sudah. Kalau you boleh menyenaraikan, you secara teliti, Tuhan, saya menyerahkan penyakit barah saya. You can also say that. Saya menyerahkan finger saya, kuku saya. You can say anything. But apa yang dikatakan ialah tubuh kamu. Bagi kita yang mempunyai masalah kemurnian, yang mungkin menyimpan orang, simpanan. Konsekrasi ini akan menghentikan kecurangan kamu. Betul. Sebab tubuh itu bukan kamu punya sudah. Kamu terpaksa henti. Sebab kamu sendiri memberitahu Tuhan, saya bagi kamu. You katakan pada Maria, Maria, tubuh saya ini saya bagi kepada kamu. Bukan milik aku lagi. Jadi kalau kita masih bergelut dengan satu perhubungan sulit, kamu akan stop. Setuju? Kalau kamu benar-benar ikhlas. You want to stop, you do this. Kalau kita mengambil dadah, kalau kita minum arak hari-hari mabuk, hari-hari semakin kurang sehat, semua orang di keliling kita kata stop. Kita katakan tak dapat stop. Saya tidak mau stop. Saya mau ambil dadah, saya mau berpesta, saya mau berfoya-foya, saya mau buat semua itu. Tapi bila Tuhan menyentuh kamu dan Tuhan menyuruh kita, you give your body to Mary. Then you tengok dadah itu, you boleh makan kah? You boleh rosakkankah tubuh yang bukan kepunyaan kamu lagi? That is why, bila kita kurangkan apa yang kita ada, kita semakin bebas. You boleh faham? You faham, you setuju? Tapi ini mengambil keberanian, no. Ini bukan untuk orang yang main-main, no. That's why I say, divorcee ini adalah orang yang serius, orang yang ingin menjadi kudus. Bukan hanya untuk orang yang setakat mau mengetahui sesuatu. You boleh mengetahui apa-apa pun aset. Bila kita meninggal, pengetahuan itu lenyap. Apa gunanya pengetahuan itu kalau ia tidak membentuk kita? Ada apa-apa guna? Nothing. Number two, jiwa kita, our soul. You menyerahkan jiwa saya, batin saya kepada Maria. Artinya, number one, ingatan kita, memory kita. Ingatan kita, you beri. Imajinasi kamu. Banyak kali perkara yang tidak murni, yang kotor berlaku di antara ini, di dalam otak. Imajinasi kita berikan kepada Maria. Akal kita, kehendak kita. So that is why ini bila kamu bagi keseluruhnya kepada Maria, dia akan menyimpan dia. Dia akan melindungi dia. Dia akan melindungi daripada setan. Setan boleh sentuhkah? Boleh setan sentuh? Boleh? Tidak. Jadi bila kamu benar-benar menyerahkan diri kamu kepada Tuhan, bolehkah kamu berdosa? Sangat susah. Kamu boleh berdosa kalau kamu tarik baliklah. Saya bagi kamu yang tarik balik. Ya boleh.
Tapi kalau kamu benar-benar disentuh dan kamu benar-benar ingin menderma diri kepada Tuhan 100%, dan Maria menyimpan untuk kamu, dan Maria adalah musuh setan yang ketat, Maria adalah yang penghibur kamu, dia akan membuatkan doa kamu, semua yang kita sudah sebut itu, you boleh berdosakah? You boleh? That's why I say, kalau kita buat ini secara serius, kita boleh menjadi santo. It's true. Setakat mana, sejauh mana kita mau buat. Itu saja. Number 3, harta kepunyaan. Ini susah sekali. Oh no. Misalnya wang, tanah, kereta, jam tangan, semua itu. Banyak orang khususnya kalau keluarga kita sangat kaya, dan lepas itu ibu bapa atau datuk meninggal, ada problem warisan. Betul? Siapa ambil ini, siapa ambil itu. Banyak orang berpecah. Keluarga boleh berpecah kalau melibatkan harta yang besar. Kalau kita menganggap harta, sukses saya, kerja saya, panggilan saya, wang saya dalam bank account ini sebenarnya diberikan kepada Maria, dan kamu tunggu apakah tujuan rencana Tuhan untuk wang kamu, untuk milik kamu, untuk rumah kamu, untuk tanah kamu, adakah kamu akan berperang dengan orang tentang warisan? Tidak. Sebab kita tidak lagi menggenggam semua ini. Semua hal-hal yang menjadikan kesusahan kepada kita, yang membuatkan kita berdosa ialah bila kita ingin memiliki dan bila kita ingin menguasai. Tuhan melalui Maria mengajar kita bagaimana untuk melepaskan ini. Supaya dosa dan pengaruh itu tidak jatuh kepada kita. It's very radical. It's very, very radical. Tapi kalau kita boleh faham ini dan kita boleh berdoa kepada Tuhan, sejauh mana, bagaimanakah saya boleh mempraktikkan ini? Mungkin kamu berkata, hari-hari saya main game. Ada orang di sini addicted to games, video games every day. You boleh berkata, Tuhan, saya menyerahkan video game ini kepada kamu. Benar-benar, this is yours. Dan kamu ikhlas, kamu akan berubah. Kalau kita berdosa melalui telefon, Jesus, I give you my phone. Yes, I give you my phone. Dan kamu akan melihat, kalau kamu benar-benar ikhlas, kamu akan, you tengok the phone, kamu akan berlain sudah. Yes. So this is the persembahan kita. Segala jasa, doa dan pengorbanan kita. Everything, your prayers, you also give to Tuhan. Your intention, kadang-kadang kita berdoa untuk intention, betul? Kita mempunyai satu permintaan daripada Tuhan. Ya, hari ini Tuhan saya minta doa supaya kawan saya di hospital itu akan sembuh. Ya, we say that. Ya, tidak salah. Tetapi konsekrasi ini berkata, itu pun kamu serahkan saja kepada Tuhan. You serahkan segala doa, segala kebaikan, segala jasa, segala perbuatan baik kamu kepada Maria, kepada Tuhan melalui Maria, supaya Tuhan boleh memperlakukan itu sejauh mana yang Tuhan tengok. Itu adalah satu kebebasan. Okay? Dan segala-galanya dari masa lalu, sekarang dan masa depan kita. Ya, termasuk juga dosa, maksiat, godaan, ketidaksempurnaan. In other words, everything. This is very radical, sangat radical. Tetapi kalau kita boleh buat, I tell you, hidup kamu 100% akan berubah. 100%. Saya pun ada cuba ini, ya. Saya persembahkan dan sorry saya tarik balik. Macam itulah, tidak konsisten lah. Ya, dan tarik balik, berdosa. Sorry. Dan saya bertobat. Dan saya akan cuba lagi.
Now, tidak bermaksud bahawa selepas ini ya, kita tidak mungkin berdosa lagi ya. Sebab kita macam orang yang tidak konsisten. Nah, lah kita boleh mempersembahkan. Dan mau tak mau kita akan tarik balik dong. Tarik pagi, tarik. I think Tuhan juga tahu. Ini kenyataan dia. Tapi dia sabar. Dia melihat kamu yang ingin bertobat. Very important dalam Kristen kita, kamu mesti inginkan pertobatan. Inginkan pertobatan lebih baik daripada menjadi sempurna. Because menjadi sempurna adalah proses yang lama ya. Tetapi keinginan untuk bertobat, itulah yang Tuhan mencari-cari. Kerendahan diri ya. Boleh fahamkah? Ya, saya akan cepatkan sedikit ya. Konsekrasi itu sempurna, oleh itu kita menyerahkan sepenuhnya kepada Yesus melalui Maria. Segala milikmu benar-benar merangkumi semua, malah baik dan buruk orang itu, tubuh, minda, jiwa, nyawa adalah milik Maria untuk dipersembahkan kepada Yesus. Bagaimanapun bila kamu memberikan hidup kamu kepada Tuhan, pengabdian ini tidak mengganggu tugas hidup kamu sebagai seorang yang bujang, seorang padri atau seorang yang berkahwin. Katakan you ada seorang ayah ya. Konsekrasi ini tidak bermaksud bahawa tiba-tiba saya tidak boleh menjadi seorang ayah. Saya mau menjadi seorang monk. Saya tidak boleh melakukan tugas sebagai ayah. No. Kamu teruskan hidup kamu sebagai seorang ayah. Ya, seorang husband, yes, you continue. Seorang datuk, you continue dalam peranan kamu, panggilan kamu. Tetapi kamu buat dengan sempurna tugasan itu. Melalui cara kerendahan diri ini yang menyampaikan segala-galanya kepada Tuhan melalui Maria. So, ini tidak membuatkan kita semua menjadi serupa, semua menjadi monk dan nuns, tidak. Ya, kamu masih boleh menjadi nenek, kamu masih boleh menjadi single, semua itu boleh, tetapi dengan satu disposisi yang berubah, yang semakin suci, erti kata lain. Ya. Dan kalau kita melihat pengabdian ini sebenarnya hanyalah satu baptismal renewal. Ini bukan sesuatu yang luar biasa in some sense, because ia hanyalah janji-janji baptis kita, Inilah janji baptis kita, tetapi telah dilakukan atau diamalkan dengan sempurna. Itulah yang membezakan dia. Janji-janji baptis kita kadang-kadang kita ambil itu pun tidak berapa serius. Kita berkata saya menolak setan. Dan segala tipu melihatnya, ya. Dan segala janji-janji palsunya, ya. Tetapi kita masih terus mengikuti dia kan. So this is perjanjian yang dibuat dalam pembaptisan kita, diamalkan dengan serius dan sempurna. Itulah yang membedakan dia saja. Jadi semua ini tidak melanggar ajaran gereja. Ya, jangan anggapnya terlalu ekstrim atau sesat. Dia tidak sesat. Dia hanya lebih sempurna. Okey, boleh tak? Renungan, sanggupkah saya menyerahkan diriku dengan sempurna kepada Yesus melalui Maria, dan apakah yang membuat saya ragu-ragu atau takut? Adakah kamu rasa, ayo ini terlalulah Father, terlalulah. Saya mana boleh menyerahkan semua ini? Tuhan pun tidak suruh saya buat ini. Benarkah Tuhan tidak suruh kita buat ini? Tuhan berkata, hanya ada satu raja di hati kamu. Hanya ada satu Tuhan saja dalam hati kamu. Tuhan sebenarnya menyuruh kita buat ini, tetapi kita tidak sanggup. Apakah yang membuatkan kita tidak sanggup? Kamu tidak sanggup atau ragu-ragu atau takut? Dan bolehkah kamu berdoa kepada Tuhan, berdoa kepada Maria untuk membuka hati supaya kita boleh meniru gaya hidup Maria. Ya, gaya hidup Maria senang saja, dia rendah hati dan menyerahkan macam itu, blank page. A blank piece of paper for God to write her life. That's Mary for you, ya.
Ada orang berkata, jika saya menyerahkan segala-gala jasa kepada Yesus, ya, perbuatan baik saya, doa dan pengorbanan saya, adakah saya tidak dapat berdoa lagi untuk intention saya? Saya tidak dapat berdoa lagi kepada ibu bapa saya yang meninggal atau kawan-kawan. Sebab segala doa itu sudah diberikan kepada Tuhan. Saya tidak dapat berkata, saya mau doa ini digunakan untuk ini atau itu. Ada orang berdoa macam ini. Ya, atau tidakkah saya akan menghabiskan masa yang lama dalam api penyucian? Pada waktu ada yang berkata bahwa kita mesti berdoa untuk diri kita supaya God don't give us terlalu lama dalam purgatory. Kalau doa saya pun saya serahkan sahaja percuma kepada Tuhan dan saya tidak berdoa untuk itu, adakah bermaksud bahwa saya akan mengambil masa yang lama dalam purgatory, dalam api penyucian? Ini adalah keraguan yang ditulis dalam St. Louis punya buku, dan jawapannya ialah ini. Jika kita begitu bermurah hati kepada Tuhan dan Bunda Maria, bagaimanakah mereka dapat membiarkan kita dan orang-orang yang kita kasihi menderita? Sekali lagi, kalau kita bermurah kepada Tuhan, Dia akan bermurah kepada kita. Jangan sangsi kepada Tuhan. Bukankah kita berfikir secara tidak layak tentang Yesus dan Maria? Kalau kita mempunyai kesangsian ini, adakah kita beranggapan buruk terhadap Tuhan dan Bunda Maria? Ya, apakah yang dituliskan ialah ini? Jangan takut. Jangan takut untuk memberikan hidup kamu kepada Tuhan. Dia tidak akan mengabaikan kita. Ya, itulah yang mendorong dia untuk menggalakkan kita memberikan 100% kepada Tuhan. Okey. Amalan-amalan dalaman. You okay so far? Sudah mau habis sudah? Yeah. You so that you boleh terus start, betul? Okey, amalan-amalan dalaman. Praktis ini ya, ada amalan dalaman, interior dan exterior. Okey, interior, apakah dia? Number one, kamu kena ingat ini. Kita melakukan semua perkara melalui, dengan, dalam dan untuk Maria. Supaya kita dapat melakukannya dengan lebih sempurna lagi melalui, dengan, dalam dan untuk Yesus. That's it. Yeah, we do all things by Mary, with Mary, in Mary, and for Mary, so that we can do it more perfectly by Jesus, with Jesus, in Jesus, and for Jesus. Yeah. So if you have always this concept in your mind, I'm going to Mass. Okay, let's say we're going to Mass. Kamu datang ke misa. Kamu datang ke misa melalui Maria, dengan Maria, dalam Maria, untuk Maria, supaya melalui Yesus, dengan Yesus, dalam Yesus, untuk Yesus. So you punya motif bertukar. Bila saya celebrate Mass also, saya perlu membuat ini. Bila saya bukan hanya baca-baca doa, saya mesti ada satu doa dalam hati saya supaya semua ini dikuduskan oleh Tuhan. Dan Maria boleh mengindahkan pelayanan saya sebagai padri kepada Tuhan. Kalau saya ingat inilah. So kalau kamu bekerja di tadika, kamu terpaksa berdepan dengan anak-anak kecil yang memberontak, ya, yang suka cirit-birit, semua itu, you remember this. You buat semua ini melalui Maria, dengan Maria, dalam Maria dan untuk Maria. So you jaga anak-anak kecil ini yang susah dikawal. Ya, but it gives you strength. Ini adalah konsep dia yang kamu mesti ingat.
Segala melalui Maria, proses dipimpin melalui roh Maria dicapai dalam 3 peringkat. Seseorang menyangkal diri, menyerahkan diri kepada dengan sabar kepada tindakan Bunda Maria, sabar, rendah hati. Dan seseorang mesti sering memperbaharui penyangkalan ini dan menyerahkan diri dia. Okey? Segala-galanya dengan Maria, meniru kebajikan Maria. Ya, Maria mempunyai banyak-banyak kebaikan, dan 3 kebaikannya yang menonjol ialah iman dia, kerendahan hati dia, dan kemurniannya, kesuciannya. Kita diseru untuk meditate. Bagaimanakah Maria rendah hati, bagaimana Maria percaya sama Tuhan, dan bagaimana Maria murni di depan Tuhan. Hari-hari kita melihat bagaimanakah semua yang baik tentang Maria itu boleh dicontohi, boleh seolah-olah macam Maria duduk di dalam hati kamu. Seolah-olah anda dirasuk oleh Roh Kudus. I would say rasuk is a very bad word lah, dikuasai ya. Dan kesederhanaan Maria itu tinggal dalam diri kamu. Macam kamu seolah-olah menjadi Maria yang lain. You know why? Kalau kamu menjadi Maria yang lain, Roh Kudus lihat kamu, dia akan datang, dia akan membuahkan Yesus. So kamu menarik Tuhan dengan kerendahan hati kamu, meniru gaya Maria yang sederhana, yang tidak payah membuat mukjizat besar-besar, yang senang saja, yang tidak perlu bercakap banyak-banyak, tetapi sangat terbuka. Cara itu cara mudah. Dalam Maria, amalan ini memberi tumpuan kepada kesucian dan keindahan hati Maria yang tidak bernoda. Melakukan perkara dalam Maria sama artinya dengan melakukan perkara itu dalam keindahan. Adakah bila kalau kamu memandu kereta, kamu menganggap itu perkara yang indah atau tidak? Tidak, kita membantu, cepat-cepat mau sampai ke destinasi, itu saja, betul? Tetapi kalau kita melihat amalan devosi ini, dia menjemput kita untuk membuat segala perkara, semacam perkara itu dibuat dengan indah. Ya, because you give over to Mary. So apa yang kita dalam kerja kita, kerjaya kita, semua itu kita lakukan dengan keindahan, dengan ketenangan, dengan kebaikan, dengan kejujuran. Semua ini kita ingat dan kita actually is as simple as kamu diresapi oleh pribadi Maria. Bila kita macam itu, Tuhan akan duduk di dalam hati kita. Semua tindakan kita akhirnya berubah menjadi indah apabila kita melakukannya dalam Immaculate Heart of Mary, hati Maria yang tidak bernoda. Dan untuk Maria, segalanya untuk Maria, semua tindakan kita dilakukan untuk Maria kerana kita telah mengabdikan dirinya sebagai hamba, ya. Dan Saint Louis menggalakkan pengikutnya untuk melakukan perkara-perkara yang besar untuk Maria. Misalnya, mempertahankan hak istimewa reputasi Maria, membangun dan memajukan gaya hidup ini, dan mempertahankan bakti sejati daripada musuh-musuhnya. Ya. Bagi orang yang tidak percaya atau mengecam ya, bakti ini. Okey. Slide ini, bahagian ini, tolong dengar dengan cermat. Ini adalah part yang sangat praktikal kerana kita semua menerima komuni, betul? Betul tak? Bagaimana kamu boleh mengamalkan devosi ini ketika menerima Ekaristi? Bahagian ini. Nah, kita tahu ya, Ekaristi adalah source and summit of our faith. Yang paling tinggi sebab Tuhan sendiri menjelma, Tuhan sendiri, Yesus melalui Padri,
mewujudkan dirinya di kalangan kita dan kita akan menerima Tuhan segala Tuhan, Raja segala Raja, Tuhan kita. So ada satu misteri yang sungguh tidak dapat difahami ya. Devosi ini akan menolong kita menghayati Ekaristi. Bagaimana? Sebelum kita menerima Ekaristi, buatlah ini. Sediakan diri anda. Number one, rendahkan diri. Again, it's the same thing. Bayangkan kamu diresapi oleh Maria. Kamu ya, ada segala sifat-sifat Maria. Kamu seakan macam Maria yang lainlah. Ha? Merendahkan diri sebelum kamu menerima. Lepas itu kamu menolak self-love, kepentingan diri. Ya, tolak itu. Then you memperbaharui formula konsekrasi. Formula konsekrasi yakni akulah milikmu dan segala milikku milikmu. Again, you katakan, I want to give everything to you. So you prepare yourself to Jesus. I want to give myself entirely to you. So you repeat this formula dan meminta watak hati Maria untuk menerima putranya dengan layak. So you berdoa supaya hati kamu seakan-akan Maria yang baru. Macam Maria. Ketika kamu menerima Ekaristi, apa kamu buat? Jemputlah Yesus masuk ke jiwaku kerana Maria tinggal di sana. Now it's very important. Dalam semua makhluk di alam raya, Yesus datang kepada Maria. Jadi bayangkan kalau hati kamu macam Maria sekarang, kamu akan menerima Yesus. Yesus, you menjemput Yesus ke dalam hati kamu sebab hati kamu macam satu Maria sudah. Maria yang menunggu, macam kabar sukacita, Annunciation macam itu. Bila Angel Gabriel berkata, Salam Maria, kamu mau sambut Yesus ini ke dalam hati kamu. Dan kamu sudah bersedia sebab hati kamu sudah ada itu watak hati Maria, betul? Dan kamu faham bahawa Tuhan Yesus akhirnya menjumpai atau menemukan tempat kediaman yang sesuai dalam jiwa orang yang dikonsekrasi kepada Maria. At last, Tuhan Yesus telah menjumpai satu tempat yang paling layak untuk dia datang. Sebab hati kamu macam hati Maria sudah. Kamu bergantung kepada Maria. Maria, sambutlah anakmu. Maria, sambutlah anakmu. You are so humble that you don't even dare to ask Jesus to come to you. You say, sambutlah ibumu. But I am your ibu punya slave. I am the hamba kepada ibu kamu. Yesus datang lagi kepada ibu kamu sendiri. Yesus will be so happy because the womb of Mary, rahim Maria lah satu-satu tempat yang dia sanggup datang dengan sendiri. See how beautiful it is? Berdoalah kepada Allah Tritunggal untuk menebus dosa pemikiran kita, perkataan dan perbuatan kita. Itu ketika menerima Ekaristi. Ya. Lepas kamu menerima Ekaristi, apa kamu buat? Buat renungan dalam keheningan, in silence. You menyerahkan Yesus kepada ibu. So kamu bayangkan, kamu menerima Ekaristi, you ask Jesus, Jesus come in, here is your mother. Inilah ibumu. Ya, because kita tahu kita tidak layak ya. Tetapi kita mau menjadi macam Maria. Dan bila Yesus dan Maria dalam hati kamu bertemu, kamu duduk saja. Dan kamu lihat pertemuan di antara ibu dan anak ini, yang suci, yang kudus ini. Kamu lihat, dan kamu memuja. You adore the meeting between Mary and Jesus. Yeah. So your Eucharist is different. Bukan tentang saya.
Tuhan datang kepada saya, oh saya tidak layak. Of course tidak layak. But sekarang you invite Mary. Mary, you receive Jesus. Maria, kamu sambut anak kamu. Maria datang kepada saya supaya hanyalah kamu yang layak menerima Yesus. Dan bila kamu dekat macam ini kamu lihat pertemuan yang suci ini, kamu akan berasa lain. Dan kamu lihat betapa indahnya pertemuan ini di antara dua hati yang tidak berdosa. Dan semoga ini akan membuatkan kita lebih terdorong lagi untuk bertobat, untuk meninggalkan dosa-dosa kita. Ya, kamu memuji Tuhan dengan senyap. Tuhan, puji Engkau kerana Engkau memberikan saya kesempatan hari ini untuk menyaksikan, untuk mengalami keindahan ini. So saya bila kita mengkonsentrasikan diri kita kepada Maria, segala itu dilakukan dalam keindahan. So ini yang paling indah lah. Dan setiap kali kamu menerima Ekaristi, kamu ada masa untuk melihat keindahan ini semula dan semula dan semula. So inilah cara kita menerima Ekaristi menurut amalan ini. Special or not? Special or not? Pernahkah orang bagi tahu kamu ini? Tidak pernah kan? Tetapi ada tertulis 300 tahun sudah tertulis di sana. Ya, dan hari ini kita sama-sama belajarlah dan doa untuk kedatangan kerajaan Tuhan. Dan kita boleh masukkan doa-doa kita sendiri. Tapi tumpuan kita adalah pengalaman ini. Jangan jadikan Ekaristi 100% tentang diri saya. Ya. Bukan. Ialah tentang Yesus. Jadi kalau kamu kalau kamu mau mengamalkan devosi ini semata-mata untuk membuat Yesus layak di bumi ini. Semata-mata kerana engkau mau memberikan satu tempat yang layak untuk Yesus datang. I think it's a very, very good motive. Saya bukan mengamalkan devosi ini supaya saya mendapat satu permintaan. Saya tidak mau orang bilang saya suci. Tidak. Saya hanya mau Tuhan bila saya menerima Ekaristi. Ekaristi itu begitu bermakna bagi Yesus kerana bertemu dengan Maria, bondanya dalam jiwaku. Kalau you can say that, motif kamu sangat murni. Dan kamu akan menerima Ekaristi dengan layak. Dan penerimaan Ekaristi ini akan membentuk kita, akan mengubah kita. Saya menerima Ekaristi 30 lebih tahun. Masih macam ini. Betul? Kita menerima Ekaristi sepanjang hidup kita. Masih macam ini. Maukah kamu satu perubahan? Maukah kamu untuk menerima Ekaristi yang boleh menukarkan segala-galanya? Kalau kamu mau, kamu perlu buat ini. Kamu perlu berani. Periswai ini boleh menukarkan kita semua menjadi santo. Tapi sejauh mana kita mau? Ini terlalu indah. If you ask me, tulisan ini terlalu indah. It's very, very beautiful. Tapi jangan biarkan itu semata-mata pengetahuan. So, this is the amalan luaran. Okay, that's it about Ekaristi. Last part, amalan luaran. Now, tadi kita akan ada memberi amaran tentang amalan luaran. Jangan kita buatkan amalan luaran tanpa amalan dalaman. Ya. Tetapi amalan luaran ada peranannya juga, peranan amalan luaran. Kedua-dua amalan ini, dalaman dan luaran, saling melengkapi dan menyokong satu sama lain. Mesti ada dua lah. Okay? Amalan-amalan luaran memberikan kesaksian kepada Tuhan, memberikan kesaksian kepada orang lain, membina iman orang yang percaya, yang tidak percaya. Amalan-amalan ini mesti dilakukan dengan rendah hati dan niat tersembunyi, bukan untuk menarik perhatian orang, tetapi untuk memuliakan Bapa. Kalau motif kita betul, okey.
Yang mesti selari. Apakah yang kita amalkan di luar mesti mencerminkan apa yang kita ada di dalam. Kalau tidak, dia munafik. Betul? Kalau kita bilang, saya sangat menghormati misa, tetapi dia datang dalam sangat selekeh, a bit funny lah. A bit funny, right? Tidak ngam. Kan? So ada konsistensi di antara apa yang di dalam dan apa yang di luar. Kadang-kadang bila kita melihat luaran kita juga boleh agak-agak apa yang sedang berlaku di dalam. Sometimes we can also. Okay, amalan pertama ialah doa-doa persiapan. Now, Saint Louis menegaskan bahawa konsekrasi ini tidak boleh dipandang ringan. Sebab ya sesuatu yang berkuasa, sesuatu yang boleh mengubah hidup kita. So, kalau kita nak buat ini mesti serius ya. Dia mengambil 12 hari pertama, 12 hari untuk membebaskan diri daripada pengaruh dunia. So ada bacaan, ada doa, ada renungan. 12 hari ya. Pengamal ini mesti go through. Lepas itu 1 minggu untuk berdoa untuk pengetahuan diri. Kita mesti mengenal diri. Kalau kita tidak tahu kelemahan diri, bagaimana kita boleh bertobat? So 1 minggu dia suruh kita berdoa untuk pengetahuan diri. Lepas itu 1 minggu lagi untuk pengetahuan tentang perawan Maria. Dan 1 minggu lagi untuk pengetahuan tentang Yesus. So ini bukan main-main. Dia berkata kalau kamu mau buat, kamu ambil 33 hari. Persiapan kita. Know yourself, know Mary and know Jesus. Ya. Lepas itu ada hari konsekrasi, hari yang kita bagikan kepada dia. Sakramen pengakuan dosa, pergi ke confession, menerima komunion kudus dalam misa dan mengkonsekrasikan diri. Ada formula itulah, ada satu prayer panjang. Ya, consecration of self. Dan berikan sesuatu sebagai persembahan, misalnya cincin kah atau lilin kah, sebagai tanda. Dan setiap tahun kita memperbaharui konsekrasi ini dengan satu rite. Atau setiap hari kamu boleh berdoa konsekrasi yang pendek itu. So ialah untuk kita sentiasa mengingatkan diri kita. So ini amalan luaran persiapan kita. Nombor 2, ada satu doa yang khusus yang dipanggil little crowns atau mahkota kecil. Ya. So you start dengan doa, izinkanlah kami memuji Dikau, ya Santa Perawan, kuatkanlah kami terhadap musuh-musuhmu. Then ada Apostle Creed, ada Our Father, ada Hail Mary, ada Glory Be. Ya. Dan diakhiri dengan doa Sub Tuum Presidium, ya, di bawah perlindunganmu. So this is just like a very small chaplet yang didoakan setiap hari. Rantai-rantai kecil, ini tidak wajib, ya, tapi ia macam cincin lah, macam cincin perkawinan kita kan. You kahwin, kamu ada cincin, right? Apa fungsi cincin ini? Untuk mengingatkan kamu, right? Bahwa kamu sudah berkahwin, kamu ada janji, kemudian semua itu, cincin itu dia ada rantai lah, you pakai satu rantai di leher kah, di kaki kah, sebagai peringatan, bukan sebagai jimat, peringatan saja, peringatan. Ya, bila kamu mau berdosa, ada rantai. Dan merayakan Hari Raya Kabar Sukacita 25 Mac dengan istimewa. Hari itu amat special untuk Saint Louis. Sebab segala tulisan dia berdasarkan peristiwa ini. Ya, so dia menyuruhkan kita merayakan hari ini dengan baik sekali. Sebab pada masa itulah Yesus, Maria menyerahkan dirinya kepada Tuhan. Untuk meniru cara Yesus bergantung kepada Maria, untuk mempercayai
penjagaan Maria, ya, Yesus datang ke dalam tubuh Maria dan dijaga oleh Maria. So dalam otak kita juga kata, ya, saya juga mau, saya berani macam Yesus untuk meletakkan saya di bawah penjagaan Maria. Dan untuk memuji dan berterima kasih kepada Tuhan dan rencana ilahi Dia. Of course, every devotion to Mary ada Salam Maria dan Rosario. Ya, Rosary banyak kita sudah sering berdoa Rosary. Ya, doa Rosary adalah doa dalam misteri hidup Yesus. Jadi hari-hari bila kita berdoa Rosary, kita mendalami misteri ini. Jangan hanya cepat-cepat penuh gangguan. Doa Rosary itu kamu persembahkan sebagai cara untuk merenung hidup Yesus. Ya. Peristiwa gembira, peristiwa sedih, ya, semua itu satu demi satu kita doakan dengan bermakna, ya. Doa Salam Maria dan doa Rosario. Dia berkata, Saint Louis menyatakan bahwa penyelamatan kita berasaskan pada Salam Maria. Kenapa? Seperti salam oleh malaikat Gabriel menghasilkan buah dalam rahim perawan, begitu juga doa Rosario membuahkan hasil dalam hidup kita. Ya. Dan doa Rosario adalah cara yang berkuasa untuk mencapai kesucian. Ia adalah satu senjata menentang setan juga. Magnificat dari petikan Lukas bab 1 ayat 46 hingga 55. Ya, my soul glorifies the Lord. My spirit rejoices in God my Savior. Itu kata-kata pujian yang terbesar yang diilhamkan oleh Yesus sendiri dari rahim Maria. Maria mengucapkan kidung pujian ini sewaktu dia mengandung Yesus. Jadi pujian ini datang daripada Yesus, ya, melalui hati Maria yang berlimpah memuji Tuhan kerana Tuhan telah mengerjakan perkara dan mukjizat besar dalam hidup Maria. So, segala-galanya bergantung kepada Tuhan. Ya. Dia juga mengesyorkan doa ini sebagai untuk diucapkan selepas communion. Okay? So, dia berkata, kamu doakan Magnificat ini selepas communion. Dan amalan yang terakhir untuk menolak dunia yang berdosa. Ingat, kita hidup dalam dunia yang berdosa. Ya? Tapi kita tidak mengikuti cara-cara dunia. We live in the world, but we are not of the world. Ya? Meskipun kita hidup di dunia yang dikelilingi oleh kejahatan dan corruption, kita tidak mengamalkan nilai-nilai dunia. Kita mengamalkan nilai-nilai Injil. Okay? Finished. Puji Tuhan. Okay, bagaimana kamu boleh faham? Banyak yang diajarkan hari ini, betul? Saya pun bingung, sedikit bingung. 80 slide. Dan ini sudah dipendekkan. Saya punya original 100 lebih. So ini adalah satu karya, satu buku yang dipadatkan ke dalam macam 4 jam saja. Jadi bukan senang untuk kita digest semua ini. Jadi saya suruh tim media kita untuk merakamkan ini. Lepas mereka menyunting, mereka akan publish. Dan bagi bahagian-bahagian yang kamu tidak mengerti, kamu boleh ulangi. Ya. Buat masa ini, adakah ada apa-apa soalan tentang devosi ini, tentang peranan Maria? Ada apa-apa soalan yang ingin kamu tanya? Wow. Okey. Jadi semua faham dan okey, like I said ini setakat ini saja perkongsian saya.
Saya bersyukur kepada Tuhan kerana mendapat kesempatan ini ya. Sebelum saya pergi ke tempat lain untuk berkongsi recollection ini. Saya harap kita boleh menimba sesuatu yang baru daripada perkongsian ini. Ia sangat-sangat berharga dan akan mengubah hidup kita. If kamu berani dan kamu sanggup dan kamu sedar bahawa kita ini memang sangat berdosa dan kita perlukan segala bantuan yang disediakan oleh Tuhan. Tuhan menyediakan seorang perantara yang begitu sederhana, begitu dekat, macam seorang ibu. Saya tidak ada anak, ya, saya tidak ada anak biologi, ya. Dan saya berkata, bagaimana perasaan seorang ibu terhadap anak? Saya akan sentiasa tertanya-tanya ini sebab saya bukan wanita dan saya tidak ada anak. Bahkan, bagaimanakah perasaan seorang ayah terhadap anak mereka? Saya pun tidak tahu. Tetapi saya harap melalui doa saya ini, melalui devotion ini, mungkin Tuhan boleh menunjukkan saya sedikit sebanyak. Dan oleh sebab itu saya akan lebih mencintai Yesus. You faham? Kamu mesti mencintai Yesus seperti anak kamu sendiri. Wahai ibu-ibu. Macam Maria cintakan Yesus macam anaknya sendiri. Kalau kamu benar-benar cinta Yesus macam itu, kamu akan ikut dia. Kamu akan mempertahankan dia. Ayah-ayah, kaum lelaki, kamu mesti mencintai Yesus macam anak kamu sendiri. Macam Yusuf. You imagine if you got a son, you must love him the way you love your son. And if you love your son so deeply, if you love Jesus even more, because he died for you, then maybe we will stop sinning. Maybe we will stop rejecting God. These things, I always tell God, I cannot really fully understand, but you help me understand. One day he will help me understand, ya. So saya pun dalam perjalanan, saya tidak berkata saya faham semua aspek ini. Tetapi saya mau kita sama-sama bergerak. Kita semua tidak sempurna, tapi kita mesti mau bergerak menuju ke kesempurnaan, biarpun kita berulang kali akan berdosa. Bangun sahaja. Bila kamu berdosa, bangun sahaja. Pulang ke Tuhan. Jatuh, bangun. But Mary will help you kalau kamu benar-benar mengamalkan devosi ini. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin. Oke, kita memberi satu tepukan. Ya. Salam sejahtera saudara dan saudari yang terkasih dalam Tuhan Yesus. Terima kasih kerana menyertai rekoleksi tempoh hari yang bertajuk Bakti Sejati kepada Bonda Maria di Saint Anne. Dan saya benar-benar berharap ya bahawa perkongsian saya pada pagi itu berguna kepada anda dan telah memberikan pengenalan yang cukup kepada devosi yang sungguh penting ini. Ya. Jadi kalau anda rasa bahawa anda berminat untuk membuat konsekrasi, mungkin tertanya-tanya ya di dalam hati, apakah langkah selanjutnya? Ya. Langkah selanjutnya pertama ialah untuk membaca tulisan St. Louis itu yang bertajuk True Devotion to Mary secara lengkap. Ya, sebab rekoleksi itu sekadar satu ringkasan yang cuba menyampaikan idea-idea St. Louis itu dalam beberapa jam. Ya, tetapi tulisan itu cukup banyak, cukup tebal juga. Tetapi dengan perlahan-lahan dan dengan renungan dan doa, saya percaya ia akan memperkayakan iman kita. Kalau anda mempunyai keraguan atau tidak memahami apa yang ingin disampaikan oleh St. Louis, bolehlah anda bertanya kepada para padri, ya, atau sister yang melayani di paroki anda. Semoga mereka dapat membantu anda. Ya, so kamu boleh membaca itu seorang diri
ataupun secara dalam kumpulan bersama-sama supaya sama-sama boleh menyokong dan membantu satu sama lain, ya. Nah, lepas kamu telah membaca tulisan itu dengan lengkap dan kamu lebih memahaminya, ya, kalau Tuhan menyentuh anda untuk membuat konsekrasi ini, ya, kita boleh mencari doa-doa dan renungan yang berkaitan dalam persiapan 33 hari itu, ya. Jadi setakat ini saya tidak dapat mencari sumber dalam bahasa Malaysia maupun bahasa Indonesia. Saya akan tuliskan link, ya. Pertama link itu kepada tulisan St. Louis itu dalam bahasa Indonesia, dan also kepada sumber-sumber doa dan renungan persiapan 33 hari itu. Namun persiapan ini hanya dalam bahasa Inggeris setakat ini, ya. Namun saya harap yang masih berguna kepada anda, ya. Dan persiapan itu boleh dijalankan secara peribadi juga atau dengan grup yang kecil, dengan bantuan padri maupun dengan diri sendiri. Sebab renungan itu diberi dengan teliti, ya, dalam website tersebut. Kamu boleh cuba untuk mengikuti dia dengan baik, ya. Saya berdoa agar ia akan membuahkan hasil yang baik mengikut kehendak Tuhan, ya. Jadi lepas itu kita serahkan diri saja kepada Tuhan, dan kita moga-moga persiapan itu cukup untuk menyedarkan kita akan kepentingannya pertobatan, kepentingannya kerendahan hati dalam perjalanan iman kita. Saya hanya boleh berdoa agar anda terus tersentuh dan dibimbing oleh Roh Kudus melalui perantaraan Bonda Maria. Dan semoga kita melalui devosi ini akan semakin menyerupai Kristus, dan dengan demikian melakukan kehendak Tuhan di bumi ini, ya. Sekian saja, Tuhan memberkati dan salam sejahtera. Amin.